ไอ้น่าได้พระปนโลตจูบนองขมอยเยอะอันเมียนเตะเปิดปรึกประเฮียมองปมวยได้จารนลาก็อังสลีสบังตำดับชีวะใบบาทโจตกันภูมิโยมเยียนไปเชียบรันดังภูมินั้นเชียบภูมิบามนกเต็มแม่นภูมิขมอยเตะนึงพออังนิมนต์โจตดำไว้นึงสวัสดิ์โรงอาหารโยกเมาชิมแอดประกายปมบัติสักใดสไลเคลียนคือตกันภูมิระบอมโนเมนจะเป็นบ้านเราภูมิกี่กอบขมอยไอ้ดอกขมอยได้น่าอ่อนเมนเตะชิมน้องมโนการได้นิมนต์เต้าเป็นเดบัตสวัสดิ์โรงอาหารนึ่งเมียนประโยชน์สำหรับบ้านดังเปิดดำเมียนปีโยมเยียดพุทธบริษัทตามภูมิเนาะเมียนสิกได้สกตุกไอ้อย่างนาลำบากอย่างนาพระองค์บ้านเฉลี่ยเปิดดำเมียนให้ขนมออกการน้องก่ออายหนึ่งสำแดงเธอตูนเมียนในเนื้อไม่บริษัทขลักขนมตื่นได้ตัวสวายเราอ่านหนึ่งสำยมเยียดเจมเมอร์มาเมียนตัวจูบน้องมโนตาเมียนแต่เป็นบ้านน้องกูกิกอบขมอยนะอันเตนั่งจูบน้องมโนที่ปีเปิลไงโรซีลตรังสำแดงเธอติสนาเพราะดอนบรรดาพุทธบริษัทปนได้เชียร์ทลาจังสนับโทรระบบพระสมาสามปนน้องสำแดงเธอพระบริษัทเพราะบริษัทบริษัทได้มาสนับน้องสัตว์มโนต้องอ่ออันเมียนก็มาอีกเตะกติปีการเงียติปีการเงียติใบเป็นประโลมดอลอวาดดอลปิโคสามันได้ปิโคสังนองพุทธศาสนาดาตื่นปีเถอะปีวินัยอกรปฏิบัตินั้นดอลอวาดไม่ปูปิโคนุ่งเม่นจะมาอีกเตะมโนโยมเมื่อจุ่มตันมโนสวะมีดอลสเปียกดาลาเตรียดเชียกรรมวิธีได้ตรายจูบนังติปดาเอ็นพรมครบเจียนต่างๆติปดาเป็นพรมชงอลไอปัญหาไอก็ตรายมดไฟบังกลมเกลือประสมาสัมพุทธเนี่ยเปียกดาลาเปรียดดำใบหนังสะสูนอปัญหาได้ครูนยอลเป็นมันดอลยอลเป็นมันอ๋อมาสะสู่จมพัวประสมาสามปนโดยเจียมแมงกวนละโสดก็ได้ปว่าปราภิเวโสดได้ยมือสำแดงจมพัวเทวดานังมโนได้ร่มแมงกวนเวมันเคยเวมสกสิกได้บินเนปิใสนังนำเนี่ยกาจลาจอลก็ลาฮอดออกปีตันดับชนำคณะสวัยร่มแมงกวนละเราอัดเคยเจตเนี่ยธาตุในเคยรูปละอ้อเชี่ยมกลติชีลื้อสำเร็จละอ้อเปรอกก็เชี่ยมกลจะมอทุ่มคลันช่วยชันก็เชี่ยมกลดาปะรอเจตชันก็เชี่ยมกลสลายเจ้าประกันอย่างนี้พวกเขาติเจตเชี่ยมมันได้สลายหมดบานหมดตู้สู้ปุ๊บเราเมียนกลสู้สลายเด็กการเมียนเรามโนนึกเทวดามาสู้ชงอลในปาราประเวโสนเครื่องวินเนปีตันดาบยางนั้นก็มาตู้สู้ประสมาสามปนโดยสำแดงปราบไม่ปูเทวดานั้นเมนเชียขมอยเมนเชียใบสายเตโปเชียเทียนมุ้ยปูนั้นเมนกายเชียตึบเทวดามันเกิดขนมปวดโดยยืนเตเนี่ยได้ตรตกาจิตเตปดานั้นกระดักจอนมัดตกการเอาทานสู้กันแรงมีเมียนเตปดานั้นก็แล้วปิงปิงก็มอมปิงกันล่อแต่มาดองจังในกระทาเฉียดเติมนั้นเป็นบนก็แล้วไอ้นี่มันเฉียดเติมสำใบตะมอหอบอาหาเครื่องสำลีมันเปียกก็สัตว์จะเฉียดเติมตะอ่อนแล้วบอกเมียนปอบะเดปอบะเด็กกัดกวกเบาไอ้เมียนเตวดานังสมัยนำมาโอบอาหาก็ตึบแต่นึกเคยจำไอ้กันนังมาโอบนึกสำไรแต่ติบแล้วเขาตึบตึงอ่ะอันนึงนายบอลเด็กแต่ตัวกัดขนมอะไรนึงให้ก็เม่นเฉียบมอยเม่นเฉียบพูดใบสายเต
Ngày bê chết phư Phạm mà mơ ốp ảnh sáy ra bà sát nặng Mơ chung vinh Cần đặt chạc có ba chung vinh vật chế tử phôn nặng Sát nà để trang miên ốp ảnh sáy Phải chạy để nặng ai trác đừng bàn nông bê sáy nặng Ông khơi nháy bị liệp rừng sáy của ông Phương tâm là tổ cánh Khi hạ thà lòng nâu Sát nông ai nằm bay tôi xâm đánh thưa bảo Sát nông ai bàn xâm rách thua nằm Nhưng nhiên mới bụt tự kết bàn giáng Nhưng kết nà mũi đẹp ra xâm mạng xâm bụt Tôi chụp nâng khó mòi Tôi xa rõi xa rõng khó mòi viên mình miền tì Xâm rạp bụt xa xa nà nằm Xâm bay tà nẹ để miền tục tục bạp Tôi tu lòng bơ tay chả rết bạp bạc cam Tôi chỉ sắp bụt bụt ở đây Thì vừa tết cái đây Để cho sạch nhiệt bỏ lụ Sao bà phút ở phục mày Thì vừa tết bỏng thả lại Nhưng nhiên mới mới chui ở tầng bàn bà Mất tệ tồn thế Nên sao là Phật Sá Sá Vậy đó nhôm nhiên Mình bàn sạch xa rin sâu chết ta dồn khổ Vậy ta Phật Sá Sá Tức là mình ở cha Để chết nâng sạch lạp ai Bàn tập thư tiên thư sơ Phụ phiêu này đâm bay xâm lăng tổ căn than xu, xâm lăng tổ căn than xu. À đấy có dựa khổ. Phụt xa xa nà nà xâm đen thấp bàn ta chạc bàn ta ú. Cảnh phụt xa xa nà bàn ta phụ tiền thì sẽ phải với mình miền ta là xóa sát ta ca dựa khổ. Vì đây phụt xa xa nà kia xa xa nà đế ọc rung mà nó đôi xa lật hồ. Ôi mà nó xa át đôi cài về chả. Chết bọc luôn ọc rung chẳng Cũng ai bọc lên bờ ạc rõ Cho chắc chắc ở miền tôi lùi tôi phân cắp xa lắp Nó là tiếng nhau nhìn cơn mưa nó ta khám hình khám hình Khám bông ta Người ta bình biên lắm á Chết cũng bông bình biên chêm rêu Cô sợ lành bình chết ta nóng Ông bơ ạc bọc xa lắm này Bọc lên lắm Bốn ông ấy đẹp bằng cờ Bố sạch ở đây phê phá ơn, phê phá ơn, nó không xung cung mà nó phá vô ơn miễn Bạn ọp rung cài với cha chạy rồi bọc luôn, nó ai xung ơn Nếu xong ở chế riêng chạm Mình chắc cái chốc, cặp chốc xâm lạp chốc lùi phá lần này miễn ấy tiết thư ở chá la cho con vô là xung cung nè Nên cái nó xong bình chiếc mà nàng Ta Phật Sá Sá tiết tốn tay nâng mà nó rõ tê Xong cài bầm bài chạy Ở nhôm dồn một lâu tròn vinh Đấy cầm đi thí đẹp bìa Vì này thoa nụ con lo này chỉ thâm tâu Anh nâng mên cầm đi thí đẹp bỏ bìa nụ con á Lúc mà rịp chăm cầm thí cứ xa xa nụ Xa con này tặng ốc bỏ đi xa tặng ốc Chỉ cách tóp xa nào xong bởi quân đó lục Đã bỏ có bởi thưa cắt tình nhu Cả thợ vi tì ta nè Anh ấy chỉ cầm bị thi được bao dân để rõ ta thường mình cầm bị thi được bao khám hỏi chứ Nhi xong bình chế sẽ cái đây chẳng Dân này đã ban tự tu sẽ cái đây là o ca tu miền này nâm là o Ban ở hoa là o châu đó Chìm một lúc châu đó bao dân là chế cái dân đăng quân chẳng Bởi vì này thô lúc ạc ban đăng thầy dân ta ở nhà thư ấy tế Mình nhôm vô thì thế Nghĩa xa lập tao hỏi Nhưng mà tên tay na thì bỏ lưng nào có vẻ năng ai Chẳng mơ thả Ta bỏ xong con xa lũ khu sốt Chuyện xa đam xa bỏ xa thư ấy anh kia la Vô lấy việc hổ Ất miền thì nghĩa để lên lô thì Ất ban đất Thầy dương thư ấy chùm bỏ lô thì dùng xa rạch sau Sau đó nó hả lại giang na Thưa bị thi bọn ta vô mẹ mò phê thư mà chú thư luôn đã sắp ở đây thư mên bố chìa ở đây ọt đấng tế ọt bàn ta tu đấng lý ấy tế Anh ấy chỉ cầm bị thi được bỏ dưỡng đã dưỡng đấng quân tế Thưa cầm bị thi nó ở sạc xong nâng bởi kết tế vô Đọc phong phô càng nghe ra là ọ rồi bỏ lô tế Xong dùm nhiệt chế rìm chàng kêu cơ này Anh ấy càng nghe ra bỏ dưỡng nẻ rõ tế Nên lên lô thay ở bản đầm tế Nó xong chơi riêng chẳng Cả đầy dồn vào khâu nóng chơi riêng chẳng ai
Bà ngài này tì xa nà nâng mô kè prae à vây đê khóc ôi mô trâu vinh khóc gà mì cha tê thê trâu bàm bè mô rô ôi vêl sa mà tê thê ôi dô trâu trim trâu tù tàm bút đê xa xa nà vê mì giang tiên dương nhẹ căn bút đê xa xa nà nhẹ ná cái nì dây khớp tạm mạnh tới nhóm này căn Phật giáo sơn à, cơ rập Phật giáo sơn à, phần bịa tháp Phật giáo sơn à chế phần lại, tháp Phật giáo sơn à mình đang giữ sai, để Phật Phật cũng đang sai, giáo sơn à cũng đang sai, chế ta tha tâu, vọt vô lạc đến nơi, ắt đến nơi bịa tháp Phật giáo sơn à thì, anh đang cái căn ta mình đang, căn ta mình vô là thì, căn ta khóc thì. Sẽ mà đạp bộ phân sát sát chế sát sát để sang mà nô thưa ôi mà nô miền bà nhà chế đâm miền bà nhà chẳng bà miền bà nhà hãy bán vô sẽ cái đây khó trâu à cái đó là ồ sẽ cái đây bên nó lên lô đây nè dương căn bộ phân sát sát bờ ắt đâm ấy sao căn tao lưng ít lưng ngông mình đâm ấy bê sa ma sam phút mình strong sơ sơ thế, thằng thầy dương thưa tăng lên ngon khâu này cứ ăn bàn tự tu phật bây giờ thế, cả thưa nô cần lòng mò hỏi, atma hiệp ấy chỉ nhận là anh sùng kê là anh bên nết mưa tự tam sùng cung tam bị thi, nhận căn Phật giáo sơn à thưa, anh mình giỏi đời xong bây tập bịa Phật giáo sơn à anh giỏi. Và ngày nay bình dọt bị bịa Phật giáo sơn à nâng môn sẵn bịa thật Phật thiện này bài chỉ khám ai ta lục nịa tra lục nịa tra đâm nào thờ lục nịa chạy thư nâng bịa thật Phật thiện bàn này ta bà sa ma sam Phật chia Mahatosana Vitu nó lơ bị phốp lô cầm bùl nè prai cầm bùl nó lơ bị ết miên mà nô nà thiếp sma nâng bè sà ma sàm phút bàn thế bà nhà nâng dương bốt thịa prai ta lô nè tra đơn lô nè đơn lô nè chạc thư lô nhóm tại sao ta lô cầm Vitu bà ông chếp chú bà nâu trai lô nâng thế chếp chú bà đơn để xa bà nhà đơn nâng ra ta bốt thịa rồi chú mô thập bút thịa nè, lô nghĩa tra đăng nè, mên chỉ chú mô đăng miệt đa bị đa rư tê vô đa en prom na mô pra sân. Ôi tê, chú mô lô bò lô đăng miệt đa bị đa ban pra sân tăng tăng, ôi chú mô sư thật thạ. Phra thân nghĩa thư pra yói, ôi xâm rành tâu ban thật thạ. Chú mô thập bút thịa nè, cứ chú mô nâng ban cơ đo miệt đo pra sân ma thập bút, nâu thang hay đập ram cơ khai bí xa, thang hay đe tra đăng. Lục miền bà nhà nhiên tra đăng bỏ nâu lục tầng bay nè miền chọc lại nà để đăng thọ bán kì hào thập bụt thiết thịa xa bà lầy bà nì dây thật máy thật lục nè tra đăng nâng nì xa bà xa ma xa bố lục tra đăng nâu ai chìm bù thịp nâu ai rật mẹ kè thịa rật bộ bát phim bì xa nàng tì hào rật mẹ kè thịa vì phía xa bà lây nế kì hào ta phía xa mẹ kà thịa kà bán bà lây kà bán phía xa nế kì bà ta khăn ông rất mẹ kà thịa thề nâu bà tì ên đi tèm mù nế kì bà ta tui thề bán á phía xa nâu khăn ông rất mẹ kà thịa tại phía xa mà xa bốt lụt tra đấng sắp bà nhu tình nhiên chìa bà bốt nâu lực đầy rất mẹ kà thịa nâng hãy có bộ ông xâm rạch yêu phía xa nệ mẹ kể thế nâng mốc pra chế xa xa nà chế biệt thù mẹ phình bật đáo hóng phía xa bà lầy bà nà chmô bụt thế nâng mẹ chmô nà nà ôi chmô nì ca tra đăng á cháu lụng nè tra đăng chăng á bà xanh bà bụt tra đăng nó sẽ không ai khám yên đây phía xa bà lầy ta bụt thế cháu lụng nè tra đăng chăng tầm bà đó nhưng xong ôi chế rìm chăng chứ xa xa nà Phải thật biệt tù miễn bình bảo đạo ca nè nâm bằng hai sự đây thật bình sự đây là ồ nâng nè nâm đọt bò đi sẵn nâng
Nị pịa tha sasana nưng mên sâm rap pra tae chimpoh poput te. Nị na ko sasana na ko mên pịa prim pradao đai tae khnie. Đây ở tiêu hóa tha kri sasana mên nè sasana pịa tu mên pradao robos pra kri. Brahman sasana pịa tu mên prim pradao robos pu prem. Sasana chăng sâm bay ta miệt đa bay đa để bắt đầu con nung cả hao thá miệt ta bị tụ sa sơn na để bị tụ miền biển đa bị sa sơn na ta bị tụ miền biển bắt đầu nay nằm bán cái nông nay thả put sa sơn na nung prai cha chỉ bị tụ miền biển bắt đầu rồi bờ lục nè tra đằng mai buồn anh chị buồn ở dương buồn là bờ lầy trong miền tận đằng ấy ăn miền ăn tận này thêm sa tê bởi những bài chế khám ai tới những dồn thì ồ, chỉ ổ vạt tu miền bỏ lúc nghĩa trả đấng lúc bạp chừng ổn dương bạp dương ở những sức cơ sức đây ạc rõ là ổ phá lâm ca bạc đi bàn nấu xa xa nạ thơ rõ bỏ phô xa ma xa mpun dạ với dương cảnh phụt xa xa nạ hãy mình dồn bịa tu miền bình phật đau rõ bỏ phô xa ma xa mpun tiền luôn chia Phật tử bồ tát, sa sơn na thuần đại bồ ông sám đại hãy ắt đấng ắt chém năng bồ Phật sám đại tham ái, đào thưa bị thi cam sen, trong sa sơn na khởi tập bồ Phật tập bị thi cam cầu bồ Phật sa sơn na, năng chia sẻ đại biệt, bán lục niệm pra bần đến lục khởi dương chia Phật tử bồ tát này. Cô rộp bản ý bản Phật sá sá bản là kà nà thơ bì thí khơi ta thơ ta bì thí cắm đó tây kà nà bì Phật sá sá bản lục lực phía sen đã tươn dương ở dương đầng thả sát phá rau khóng quýnh mệt phô tù xì phá đầy chế rầy tân năng chồng kà nà thơ mạp hiếp tay xâm đành thơ chân lực tân năng ai chồng đã tươn nhung nhiệt Phật tử Bồ Tát cực phân nhiệt đấy Phật tử Bồ Tát quy nương mệt phù cầu cho ông mà lục phù phù miên phè để ta mấy ban ọt pì sa ọt bò để phù thà về mình chăng anh mình miên ọt chia ro nô tử bò để phù phè chia ra gì nữa sạt bờ rọc hông quy mệt phù si phè chia ra gì giờ khởi nhập phè chia ra miên ọt chia ro pì sa chăng anh vì sao tớ bàn chia rô kia chùm ngư khăn nông khuôn bàn sốc bàn sốc bài chung chi xu xa đây ở xa bè giáng vì ô chia rô phá lại chơi đây tớ năng để khó xâm bàm khó xâm bàm vì là thị phá lại chơi đây mình là thị Phật sá sá nà tê chỉ là thị sá sá nà đó tê miền tăng bì môn rích đàm chơi, phải chơi nâng nào lời tức đây anh đi nè, miền môn kì đàm chơi miền môn đàm phô nè nở sao anh đi đàm chơi nâng dân chăng này dây thá đọc nông môn nào lời tức đây anh đi cứ sasana prem nào lời tức đây anh đi nè bộ Phật sasana nâng cao cao gì thế cả cõi sa sơn prem, tại Phật sa sơn đại cả cõi cõi tại sa sơn ba phía sắc nhã mani cô đâm bà rơm bà kru dương tê cõi sa sơn prem tại bị môn mô Phật sa sơn tận môn đại nên vậy ta cõi cõi thêm tại phía sa mani cô đâm tê nên xâm nhung nhẹ chìm chẳng vui miên pi chẳng vì phía sa ma sam Phật pui phong vong tơ cô rồi bà lục thân đấu cầm đam chơi mà lục chơi từng nằm nên sớm nhớ nhớ chơi em, tại đạo bộ ông miền bảy nhà nhiên, bị cha na ro hết oan nứng, bỏ đi phục lại chơi, chờ cầm lục chơi khơi tha, để chia ăn miền bảy giờ buộc miền hết miền phò lại, ít kháng, sa sơn na bị môn nứng cứ sa sơn na bìem miền ít thì bỏ cọp tận đập lấy chấm bùn thui
put the poom, some papers, some mass and put put pong wang the cork size a light bone, no crumb at the polo of wooden. Pandapa ung trong picharana, doi panyato, quintaro, women mean head hall, the cranta chim nude, that number no chim nude chim. Jam. Vì bà ông miền bà nhà trong trái hì bì chà rà nà tớ thà. À vậy tớ ngon hồ lơ lô nhưng bà tên tớ miền hẹt miền phà lạ. Đó xa xa nà nó mọt miền hẹt phà lạ. Nóng xa xa nà nóng miền tớ bì thị, nóng xa xa nà bìa mẹ kìa hào. Stổ tệ, rư xa lọt đầy. Phụ priêm kì rìm chìa môn chìa kìa thà bẹp bọt sốt bò kò sơ sơ priêm ả tì tìm. Kà nà priêm ả tì tìm sắp bà tì bình chân nâng nịa đè sơ sơ. Đọt priêm ả tì tìm ấy xâm sức đầy sâu ấy sắp bẹp giám priêm ả tì tìm nâng bà tiên bò ôi đò nhẹ nô. À nâng chân. Bà nây thà kì bằng rìn ấy mà nước đà xâm sức đầy sâu. Chúng chí xô xa đây trập sẵn bát ấy sẽ tặng ớ ra xong kê. Xong kê kê ná cứ à tí tê để chìm mê sá sá ná nông là thịt bềm nàng ấy. Nên chẳng rõ hẹt thoa về mình khởi. Xong bay tại bu khang ở rộng, nế ở rộng. Bu nế bị chia sá bánh nhé văn nế rau kê riêng sá sá ná sá còn. Riêng sá sá ná bút bà kì riêng cực sá sá ná sá gọi là. Kì dông mà thi priếp tử sá sá ná đã tí thà kren tay chìa chìm nử. Đất nâm mà nụ ai kên đại ca chư ớt hẹt phát. Rì ai bút sá sá ná kì riêng nó sẽ sâu tức kì thà sá sá ná chìa sá sá ná đem miền hẹt phát. Hơi nệ bị chìa sá nô lơ lô kì sức sá riêng sâu. Kì rô ta hẹt nâng phát. Pro hẹt với ai bằng ca chìa phát. Phải vì chân bị hẹn. À vậy đại cát là việc miền hẹn nó cái mình chưa thể. Đấy chưa sẽ đầy bệnh. Nên sao nhiều nhiệt bụt bỏ sát chứ hiểm chẳng. Tại sát sá nà nâng bà sá mà sáng bốt lúc thả ọt miền bây giờ ít thế. Anh ta mà lực rừng mùi tiền như thế để chưa. Khân tức sá mọt prai như thế đó. Tức sá mọt prai này kháng sá sá nà priếm người ta tức sá mọt nâng bàn chì vô prai bố vô trâu bánh đá sá priếp prôm. Nóng rương nâng chẳng mẹn. Thà priếp prôm thay mũi miền priếm đại chìa côn bó priếp prôm tôi mũi tức liêng bát nóng sá mọt nâng. Tí ca ngay nó ổng miền chúc xong cả rìa lâu máu bao máu có nâm priếm nóng tớ lịch bánh lịch sạp nóng sá mọt tớ. Nói priếp prôm chì riếp lúc nhàn. Khăn tức sâm mật. Đặc bản đá xa ấy tức sâm mật bà ấy. Tức sâm mật ở trâu bản đá xa rồi bỏ bệnh bồm nó nhóm nó bán chế bà ấy. Chẳng. Bạn đã bị ọt hẹt ọt hòl chết hay chứ gửi tớ. Bạn đã bán bố tí sát dương. Bạn sẽ mang cao nâu sang bà ra mây chế bố tí sát. Chẳng. Đúng miền bà nhà. Đúng lưu kinh dây cho ta thấy đối chế mềm. Mấy bàn tha mình mềm. Thế cho tức xâm mốt xâm lắp trên ta priêm mùi mấy bà prung nâng tao khá nhạc đạp bàn đa sao ở trái. Cho xâm lắp tuần lê, con kia dịp mà nê xạ rập phu á chá rạp vào đây mà hay nè mà. Tuần lê nó sẵn lập phụ phrem để tôi mất tức liêng ba mạch năm mà nhằm nâng bỏ mạng. Mấy cái phụ phrem mình nhắn đã bản đá xa ở tức nó việc tuần lê nó vừa prai phá tôi khăn ở tầng nó sẵn mất. Đấy là cái lộ rau hẹp phá lại. Rừng phụ rực tớn, cả rừng sẵn ma sẵn phút ở xoay với chế phụ rực tớn. Nó thật, phụ sẵn mất sẵn lập phrem tôi môi, phụ phrem nhắn đã bản đá xa chốc tuần lê con kia dịp mà nê nâng. Sẵn lập phụ priêm mà chẳng làm nhằm nâng bảo mạng rồi nè. Mấy cơ mà nó khơi khăn nâng tên lê nè bảo. Ất. Nè bà nhà rồi hãy bảo rõ thả ổ ạc mềm tì.
anh nâng cần tên để dây ai ta vô ớt cha cây lên xâm rạp ai kì chư kì cọt cây chứ dạng bán lúc thả hết đến năm ai tức xa mọt prai phật tức đai về hồ nó lưu phát đây tiếng bán bán xưng tôi xưng thông ta lấy về hồ chạy tôi xa mọt xa mọt chìa liêng tức nó lưu phát đây nên mình miên hồ tao nào thì tệ ta tớ tăng nào nào này. Phật tức được việc tầm con lọc nông ti an sở mất nâng rập sắp rập cột cho nằm tới việc tớ chế bảy. Cho nhiều nhiệt cực mơ mà tức để hồ tôi bị lưu phát đáy vì mình tức xa át chân cao lia chết, phát chết, trâm chết, sợ chơ ấy ta chi máu với chô lọc nông sở mất nâng. Đó tớ việc tớ trầm nâng dư tớ việc bảy. Việc được cầm nợt sổ ra giả xa ná. Việc cao để xa lại chơi nâng đàm chơi mà miễn prong vậy chẳng rung prong bàn chẳng lại chơi nâng vật liệu tàu sắt ấy tàu nằm sau sân lầy nằm tung peng bài chiu một bò để bộ tàu vật liệu gặp ở sân bò ấy tàu nằm đặt hai và xa tự liêm mỗi chớp nếu mà đặt thành nhà chiết nâng tới vía ôm tàu vật lang chiu ri tàu tàu còn đào bè tới tới vía tàu chỉ lằng cái nào sáng vậy chẳng thế. Vô mình tôi trai bản đá xa nữa nà nâng vì tôi bài phụ lấy rô chiên nâng. Dạ nà mình tức xa mất bởi cái này chẳng ai. Bạn đã rô hẹt phó ta rừng nâng ọt bếch tế bộ mình hẹt phó. Nó kì dục bà nhá tôi phá. Sao bà nhôm nhiệt chế rìm chẳng. Bạn đã bất xa xa ná bởi ấm xâm đánh bì hẹt phó tế. Tôi chưa bất tự bòi xa cả lại ná. Lúc mình dô bì hẹt phó lì bòi xa dô là bòi xa ta hẹt cả phó. Cật trình miền hết bàn cật phó trình thì phó bàn miền hết. Rồi đây là bàn nam miền hết vì mình bắt đầu phó lợi rứ. Phó lợi cật là việc miền hết vì ọt miền để vây nó là lúc sao ta miền hết thật đó. Nhưng xong như vậy chỉ hiệp chân. À vây đem cật là ọt miền hết miền phó Phật Sá Sá Pạc Đế Sài. Hãy biết sợp nên ông niệm bình chia sạc. Niệm chia sạc cái sợp chỉ rêu ta hết phó lợi. Ở khu nhà hết ấy phát ấy. Bán nệm bị thịa xa xa thay nâng bà chèm tế kì tử tu xưa. Thầy bà bút chè mà hà tô xa nạ vị tu nâu lơ lô. Kì của rục kì bầu chìa kì chìa. Xâm bây kì nâu krom ấy tì bùa xa xa nạ đà tế. Tài bà chè bón ấy kì chìa bà bút ấy. Kì của rục. Nhưng nghe tài sốt. Xâm ôi bà bút xa xa nạ nè xài tàu. Tiền xa qua lô kìa ấy. Xài ôi bút xa xa sắp tôi lưu sẽ còn lộ xong ở bị phục lộ nó ban săn để thêm. À vậy để nhóm chẳng bàn nó ban hay. À lâu nào bà tế ở rộp nào à mà rình ế kì cổ rộp bụt xa xa nà bì môn ổn miền thế nè. Bộ, nhóm nhẹ thức mưu là hốt đó tao. Cần lây ông ca xa hạ bà chia chết. Bà chung cổp xa xa nà chết tăng ổn để căn xa xa nà ế tao bà chung nâng tăng ổn. Bạn đại ông ca sát chết khi của rút bất ổn sát sát khi thư bẩn. Bị xa có bố chia rộng lực ngay để phía xa mà xa mất chia. Tô sát nạ vì tu cùng bù tô sát nạ vì tu lưu lô kì bà rút ngay để bỏ ăn bà sôn. Bạn dương bị xa bố chia dương như của rút bày trông bà sôn. Mùi bàn trá bà rịnh bên tay kì kì dây để bỏ ăn bà sôn. Vì vậy là ngay nâng chỉ ngay để mà hà nệ prai bàn bà địa sân thị ca lăng lưu bị phô lô cái cơ rộng này nè. Cái cơ rộng. Nâng sắp sai cho lời bộ lộ. À vậy là nhôm chồng bàn nâng bàn hời. Bàn nâu nhôm nó với mình vô lúc nó anh xong. Bộ đức giáo thân là lời bộ lộ. Lắp sai bàn đài phụ ở rộng. Ở kia tựa cây tay vừa. Bộ bà ấy nhôm khuôn anh nhôm sai. Ở kia bà đâu khuôn anh căn xa xa náu. Ở đằng ấy. Vừa tôi chỉ niệm bắn sông buông xuống thơ ấy xong khi sức đây xong bị ghê nè. Anh nâng lại chứ đây. Dương sạch xa tôi có nông xa xa nạ thơ bịa tôi miền phương của đạo. Rồi bỏ phía xa mà xa mà phụt cớp bóng bay mơn buôn quan thơ mà khăn mần khơi nhận anh ta nát đây bộ phụt. Phụng cơm ấy dương tôi xong sức đây xong bị ghê xong ở dụ về xong. Bọn xong xa xong ấy về mình miền thơ ta xó. Anh thấy mình. Chưa xua tâm lục nè, bà hạch tâm ốc nè, bà ếch bà nhờ vườn xong lục riêng sâu tỏa bà đếch mà cơ nô bà trẻ xua tâm lãnh tâm nát đẹp. Tôi bà phút bằng cơp ở dưỡng đa xong kì.
lâu nãy viên mình xong ta kê nét đó tây để mà xong một quân tử tiền. Ôi thu bây giờ xài. Thôi lơ lắng, thưa mất anh, ôi nâng tha xài tế bỏ. Và bất tân quý chết lưu gỡ xong ta xong ôi. Quân bà rát tà nát tay bà quân nơi chùi bàn sóc bàn sóc đàn châu xây miền ả dục bê bàn sóc đây sóc. Giang nà, đã ôi chì vết tôi ai bàn tôi căn than xuôi thì ôi bà quân chùi tôi đã than xuôi thì bàn bà nó ôi chùi bà nó ôi chùi tôi con tôi cháu ấy nà thì mình tay tết thu bây đầm nà. Mà bà quân tôi bằng ra ấy nà bà cô. Thay mình đã khơi tôi bà quân lụ thế nế á, xa xa nạ thơ thơ bà bây mơn bà quân mình khơi miến. Ta na đây bà Phật tha lục tình này vô anh mà ôi dương mất miên ta tại sao. Bạn âm na dương mình đứng chết ta tôi sống. Bà Phật miên ấy nhau mà. Dương riêng Phật đưa bà vật bà ăn chênh cha. Vì không có bê lập hơ tao chênh cha cho vì âm na vì miên tự vong quang xa trập sâm bát ấy tự o. Đó luôn anh chênh vì kì ta mà để anh ở tục bác bơ là gì thế. Đó ta luôn anh. Cùng nâng, xong cùng xong kê nâng ná. Nói thả lũ mình chưa. Tôi xoá xoá nhờ rô khôn ảnh. Tớ miên ơi dân mơ mà bỏ ông tớ bố miên là bắt tần đó bạc. Nói miên ấy thế. Thế này thì miên là bạc mùi. Sẽ đặt đặt mà hôm để xong kê ơi xong tam thu. Vì bây dân thiếp mới chi vực hiệp. Để bây giờ mà sẽ phân lũ đỏ chênh vì tớ khôn phụ phong tớ nâu tam. Tam nẹt này cũng thiệp nóng nẹt chân bọn cũng nấu ta nẹt này cũng trân bờ chân bọn. Cho nẹt sài chân gà nhau mơ mà. Gia nạc cái miền tiết mùi chân rộng. Tội thông prọc lật prọc bơ mấy cái miền chân rộng. Miền cô mà nêm phi chua sài chua ấy miền sài mà ta bỏ phạm. Miền con miền bộ quân ở cái này bộ quân ở tế tâm mà nẹt anh ta ngon bấy đôi chìa coi rồi mẹ. Và nhóm tôi xong xong bát trợ vào ông bán ấy, ôi nhóm mà mẹ là ôi bát mùi đó bán ấy đã bài vậy ôi. Vì ở ta tê xa, bạn ta nói trong bình chuyện là chụp. À ca xong cái cứ lật thịt đó tê tê. Ôi à lâu quên chẳng ai nó mong mà nữa chứ. Mong bùm buồn, đập buồn tí hai, xong dây tê tiệt. Và bởi gia na có mời anh ấy tâm một khuẩn. Đã bà nè, anh đã công tầm một khuất, ta khuất trong xoay bé đồ mà. Anh ấy xong bình chuyện chẳng. Vì ổn miền, rồi xâm rạp bà tế Campuchia dường, nhiều nghiệt riêng tầng ổn hình nạc ở đằng nhà ta. Còn đầy nhiệm priêm, mô vi bà tế India chứ mê xa xa nạ priêm nế. Thôi tầm nó một bàn cực cực. Thôi chìa bà mục đợt ngầm nấu lỡ từ đây cô thơ lâu như thế này. Mà rịp chấm xong côn nâng niên lưu di đó. Niên lưu di niên sao ma nè. Nâng chìa khmai. Còn đây nhẹ priêm nâng. Hôn tiên rưu bà thông nâng chìa chân chìa priêm mì sasana. Nâm sasana. Bà ca bình từ đây như thế này. Sasana priem và tây đã tây chung bình dương sau miền thế này nhôm là đây chia Lao đây chia Thái đây chia Khmer đây giờ em sau miền thế miền đặc mai vẫn thoải kỳ để thấy nó ngầm tất cả sasana priem sát tương tự bình tĩnh tĩnh chân lòng như thế đó cả cái sợ gì với nhôm nhiệt nói sasana xong cái nào cầm ấy thì phải bỏ à thì tìm phần đó cày mỏ sa sơn áp riem có sao rồi liệm bắt ở đâu sa sơn áp riem ăn miên nào lâu phải vừa ở tập bỏ ở khu riem mới liền tập bỏ chế bắp bị chết trong sa sơn áp riem lâu miên vượt bỏ sa sơn áp riem anh ấy tục không nấu bì lơ được nhưng xong nhiều nhẹ chế là phạm vật bó sá sá nạ priêm. Ôi ta miên mùa ong mùi tăng mùi krang mùi. Cứ chì vật sá sá nạ priêm nế sá nạ nạ nạ. Nông bà nạ nạ.
sa sa nam pre ma nung ba vị ông nung chran đọc khang ta kai bu pong sư phư nung ông ta saom ông thnot ông krong nung ông se rai ơ ayo mẹ chmo ông ko vật sa vị tang tang ko tang tra sa ai ta na chran nung ni mẹ chmo tang la nung ba nè nè sát ở chỗ sát niệm cần lại để kí tụng con sát sanh niệm tâu có rộp niệm nó sao rồi liệu tâu ăn lâu bất Phật sát sanh tâu nấu Phật phan ta tin niệm tâm lớp bị đau mỗi khi nó ta chiếp hồ hề màu bát sát sanh ở đây xa bắt bút tập bảo sát nóng ọt bàn riêng sâu cơ thả sát ọt miền mà chạy tìm lập máu có thôi to to khá nè mốt ta nâng đà thá sát bà rọc hong quýnh bố tư xì phá lệch ở lâu chăng ọ bò rì phô phá lệch rì dơ anh ta lập châu cà rọc bò rì phá lệch phô vinh bàn xâm rạch ở vây để nhôm bà thám bàn ai khăn ông việt cha khăn ông chết sát ông an tục ở vậy để nhôm nhiệt bát thân ái chăm rồi chết lại bồ nương thơ bẩm bay mơn buồn bận tham thân à yết pháp nhôm pi bát thơ bẩm bay mơn buồn bận tham thân ban sai sập ram เรียน45ฉบับก็ต้องให้คะแนนอัน45 85,000 บาทอันแล้วฮอดดอกดอกปูเนี่ยบาเจ็มบ่ได้ปูเนี่ยภาษาเกศึกษา đã bên sĩ sư cái tam bị chia xa hẹp thôi cái mạng cầm bị hôm nay tôi được miền chọc sọ nói về sa lâu sư tôi bà à cái lỗi mà sa thân không bạn bạn chia bị đạn buồn nói chân à nắng thần lục thiện chẳng ỏi và chia cha đã đi chốt thiện chuyện anh ông phi về đây tây tan nè bà chém bà tê kỳ thạ à như vậy cha anh phi một cái là bền thì thầy một cái là bền cái hình thành như vậy sẽ tập ăn cha anh như vậy phàm vị bà và lấy như vậy phi bà thơ mừng buôn quan tham mà khăn nè mình vậy ở bên ngay để mà riệp ra bên ngay để quên nha chọn ai ta chọn để nó bằng dây tới việc lấy pi tới cô bẩm ban bình dương nhung cho bạn nữa việc tới chiều về bây giờ nhung trầm sẽ làm tay nó bò trầm sẽ làm tay bò từ thưa bẩm bay mơn buôn tuần tập mà can nắng viên miền bảy riệp tới miền bảy cồng dùng nhiệt triệp ai ta bắt tay bảy đọ miền bảy previn lấy và sốt và áp ít phẩm miền bảy nóng này bởi vì này miền chìm nuôn bì bơn mùi bơn thơ mà khăn bì mơn mùi bơn thơ mà khăn chìm này khám bởi sốt của miền chìm nuôn bì mơn mùi bơn thơ mà khăn này chìm này bởi áp bì thơ miền buôn mơn bì bơn thơ mà khăn tràn chẳng kê nó nhá bởi sốt nóng bởi vì bộ tức bàn tay buôn mơn bì bơn thơ mà khăn để bởi áp bì thơ bộ bầm bầy mơn buôn bơn khăn nè bộ tóc bàn bằng nặng với số tập bệnh cái ao chmo tập bệnh này bệnh sốt áp bị thòm ta sầm đau tôi lừa ấy bệnh này chỉ tu sửa hàm quan cai về cha nâng độ bỏ bỏ để san nâng mình ao thun à cọ đòi cai về cha nâng ở bỏ để san cái đấy ập rống cai nâng về cha này bệnh sốt
sâm rạp sâm sâm có sâm phát bôn xem xế nâng ọp rung châm ràng sạc mạ thạ cầm mạ thạ xài sâm thư ọt nâng ngọp vô nâng bà chết bò dưới chết ngọp ai ngọp nâng đâm bay ở chết nâng miền bình lưu phí xa vàng bà chết bò dưới ọt miền xe rây phép thế ná bò nâu tạ khao mạ nà nâng vừa cừm cừu cái lạc chàng đà là việc bình chia ở chết dương thôi đi thôi nó tạm tại cái lệ và chết ở miền là thức bật đầy khuôn ai thì nó có rộng cái cục rộng ra sa mà thi ọp rung chết đâm bây đỏ vô chết ở phát bí vụ cái lệ cực rộng máu miền phần lưu nó miền sẽ rây phép mà nó ảnh ở thức bật đầy khuôn ai mà nây giờ sa mà chết thôi chết ở sông người bà áp bị thuông chưa thua đã thua ói dương miền bà nhà đừng sẽ đầy à khó lọ khó trâu đừng sẽ đầy bếp rồi bỏ xăm khá tương lái để còn một chỗ bà nhà dơ cho em miền bây bà nà bà mình nây bà sô bà áp bị thơm hào thật trái sẽ khá trái bày sẽ khá cứ riêng cái bài phật tử bồi sát nó riêng bài như thế, phần là riêng cái mình tha vì này được sốt ở trong cái thá, cell samadhi panya, bị proper vì này chỉ tu cell, bị sốt chỉ tu samadhi, bị áp bị thâm chỉ tu panya, rồi pull mà yàng tiệt, thà cell, thâm mẹ bị chìa, chỉ một khóc nữa thế này được nè, rồi pull mà yàng tiệt thà cell samatha vipassana cứ previnay presor abhitham nâng ai chẳng bán lâu thà trai sẽ khá cứ sel samadhi panya nê chia kun nê chia đa prasa sel thư oi kai về chá rồi bỏ mà nó nóng bỏ rồi sọt sạch nhăn cái nhăn chết ở sạch sở mà thị nhăn chết ở nâng ở sọp ở phí tà là bánh nhá thư dọt đằng khó trời sẽ cái đây bệnh nó lên lộ nghe nó bánh năng ấy với xe sở mà thị bánh nhá này lúc cũng bruin mà tiền bình châu cái này bay cho bay châu cái này nào ta mồi vậy, anh nào ta pi vậy, mò thả, thầm mẹ bà lầy, sám sắc ta thô, thô bên này, nào ta pi vậy đâu, bị bịa thả thô bên này này, bị phốp lô sập từ ngày, nẹt căn sa sơn na cả đời. Khi bà bịa thật sự là thù khi ôi mà nó nâng rớt có sang sự là thù ấy cả là nó không xung cung bằng mà nó cả nà xung cung mà nó việc bắt bằng sự là thù thật lẽ cho ôi sẽ đây ăn ta rai xong bài sát giang mình nâng cơ để xa việc ăn miền sự là thù mà nó ăn sự là thù cứ tớ bịa thật sự là thù hơi nâng thù vì nấy đôi cái này thế ná nó xong nhưng chỉ đẹp chẳng bạn tại thơ với nên Phật Sa Sơn Á miền ắt tận nơi khen xa chữ từ lưng từ lưỡi chiêng sẽ là thơ và sẽ là thơ là bao bị phong lô này cái có rộng lắng tái chỉ biết bao mà nô tê ra rạp sát thế cái mình sao có rộng tê và Phật Sa Sơn Á có rộng tiền chỉ biết bao mà nô tiền sát lô ở tăng bị sát lại ở đôi chìa sát mọi đấy trao tay có rộng đẻ nơi chỉ biết sẽ là thơ này. Mình thưa ôi chỉ biết chung bình khuôn nóng ăn ta rai miền tục tu để xa dương tệ. Nhưng cái hát thá sẽ là thơ rứt thơ vì này. Nhưng nhiên mà thơ vì này để bảo ông xâm đại nhỏ xâm rạp sang mà nô nóng. Cái việc cha chết mà nô ai xa ạ. Chìm riêng ai xa ạ. Chẳng. Vậy đó chắc bắt cho nghe tì thơ vì này cho một tiền. Nào tại bịa mối chứ mà thà thâm mẹ rồi thơ thâm mẹ bà lấy thua sang sạc ra
ព្រះអត្តន័យពាក្យថាសភាវៈដែលត្រូវត្រង់ជីវិតរបស់មនុស្សលោកມັນឲ្យធ្លាក់ចុះទៅកាន់ទុក្ខគតិគឺទីទៀតក្នុងនោះក្នុងពាក្យធ្វើមួយម៉ាត់ហ្នឹងវាមានសិលសមាធិបញ្ញានៅទាំងអស់ព្រោះបញ្ញាញាតិជីវៈມັນធ្វើអំពើអាក្រក់ដោយកាយដោយវាចាស្អាតហើយញញ្ជិតឲ្យមានពលិភ្លឺស្វាង បញ្ញាយល់ហេតុដែលត្រឹមត្រូវល្អហើយបាននេះសត្វតែបរិសុទ្ធទាំងអស់ដែលបរិសុទ្ធស្អាតទាំងអស់តើសេចក្តីទុក្ខសេចក្តីអាក្រក់នឹងកើតមានដល់យើងឯណាវិសេចក្តីសុខដែលសាងសិលទៅសាងឲ្យយើងមនុស្សយើងនេះសន្តិភាពឲ្យម្នាក់ម្នាក់យើងនេះវាសន្តិភាពវិញយើងចាំឲ្យពិភពលោកសន្តិភាព គឺវាស្ងាត់ស្ងាត់ល្អມັນមានអ្វីជាអំពើកាចសាហើយយើងក្នុងគេមកបៀតបៀនតាំងបន់អើយសូមឲ្យពិភពលោកបានសន្តិភាពអានឹងវាចូលរឿងអាសាសនារបស់ស៊ីប្លែកជ្រៃទៀតហើយតើបួងសួងបានសន្តិសន្តិណាយកសន្តិភាពនឹងមកឲ្យហ្នឹងព្រោះសន្តិភាពតែពីមនុស្សទេបានបុរាណលោកថា បើចង់ឲ្យសង្គមសន្តិភាពតើតែបុគ្គលមនុស្សសន្តិភាពមុនពេលបុគ្គលនឹងអាចសន្តិភាពបានតើបុគ្គលនឹងមានសិទ្ធិធ្វើខ្ញុំមិនហេតុបច្ច័យតងក្រុមអញ្ចឹងណាខ្ញុំមិនមានសិលមានធ្វើអសត់ទេមិនសន្តិភាពបើយើងដើរតែលួចផ្លន់កាប់សម្លាប់គេទៅបៀតបៀនប្តីប្រពន្ធកូនគេក៏ហក់ភូតផងបោកប្រាស់អ្នកដទៃអានឹងផ្លូវកិច្ចការហើយ มีอะไรบ้านสอบเรื่องบ้านสอบแต่ประยิงก็อ่อนสันติเพียบบ้านจะจังอ้อยสังคมสันติเพียบก็สันติมันแต่เนี่ยนาได้มีเสลเธอทุกสันติเพียบบ้านในแต่มนุษย์เนาะเราสิกระได้สอบอ้อยชีวิตมาไปพบโลกจึงเป็นขลุ่นเปียถ้าเป็นขลุ่นยังไม่มาบ้องไงแต่นายโยนะ ดูอายุคลื่นยังเกียจจำในโซนกันดาลแผ่นอาชีพมาชุ่มแผ่นใดนั่นนะมันได้ชีวิตออกบานตัวครอบนะจังไรตุกเพยสลับไอเดซาบุกคนยืนในสันติหนังเต้ยังไรประดานสิ่งใดตุกอ่อยประดานสิ่งใดชอบมาประทับก็เมียนเซลเธอแต่ดอกเนี่ยเธอไม่ตุกรู้เงี้ยนะ เวทบันโนกตั้งอ่านนักพูดครูนไอสันเดียบเลยคือเนี่ยตั้งอ่านบ้านไปเชี่ยเต่าคือเนี่ยรวยเรื่องยังไม่ละอ้อแต่มาเนี่ยยังช่วยอ๋อเต้อ๋อเต้เต้ละมาเนี่ยเนี่ยไปครูซาระบายเยาว์ปะได้มวยปะป่วนมวยโกนปีใบอันเจ้าบ่ปะได้สันเดียบเพียบกิสร้างครูนกิได้เสด็จสันเดียบเพียบไอ้กิเมนได้ปะได้สักไอ้ตุกหน้าอ้อยปะป่วนอ้อยโกนกิพรวยลำบากซะกิ อาจารย์บอกวันเกิดสร้างครูนเกิดสันเดียบเมียนเซลเตอร์ได้เกิดหนึ่งพระดาวสิกได้มันจัดครอบให้น่าอ้อยดอกพระได้เกี่ยวกันเนี่ยไอ้ที่อบรมก่อนเกิดหนึ่งโต้โต้ได้เมียนสันเดียบเตียนไอ้เมียนเซลเตอร์เตียนบ้านในธรรมครูซานั่งเมียนเซลเตอร์ตาครูซานั่งเมียนสิกได้ตกปีนาการมาเมียนเมื่อตกจัดเนี่ยสันเดียบเกิดขนมครูซาเตอร์ มันอบรมเสร็จแล้วเธอสงบต้องออกคะแนนเมตนาเธอบิดเบียนนะว่าแต่เมตตาการณาดอกคะแนนในชีวิตจังไอ้บานสอบเลยตะเคียนเรื่องจังเมตสันติเพียบเมตตาบานสันบุญสูงสมนานาบานได้นะอัตนะอัตมาสำแดงเท่านั้นเลยจังนำโยมอัตระสมเกณฑ์เอาชมจัง นี่เรื่องเป็นจังจังพระอาตมาตะโยมสมตาปิดเขมรจะจ้าพอปั้นได้ว่ามันแจ้งเคยนานาโยไอ้มาเอาไอ้มาเอาอัดไปย่อยเตะสมเกออัดบานเตะไอ้ปุ๊บปุ๊บจะมาเรามาครูเดะอาตมาสัมได้กันอาตมาไปเทอะปมใบเมืองบุญปันมันเอาโยกเนี่ยดัตติมาเทวดาตีปังเตะไอ้ตีปังครูนไอ้ที่ตีปังเตะระบอกครูน ประเทศประมาณมณฑลที่นำสำหรับอายุวิรพเชียบารม
របស់យើងដែលកើតពីកាយពីវាចាពីចិត្តអវិជ្ជាសាសបាយទៅសន្តិទេបាទវិញ và thưa bà bay mơn buôn phần này cứ chia tua ở đây mẹ ăn thăng khi cái mẹ thêm bà bay và thưa bà bay mơn buôn phần đâu không này sao bà nhôm nhẹ chơi đẹp vậy ăn thăng khi cái mẹ thêm bà bay ở đây mẹ nhôm nhẹ chơi đẹp hơn tì mùi sama tết thế sama sang gặp bạn กาตรัยรีตรัวกายลตรัวนั่นคือตัวปัญญาหมอบยังยกปัญญาตะตรัยรีรอให้พอได้ตรัมตรัวละอ่อนนั่นคือตัวปัญญาสัมมาวิชชาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ 3 រាប់ដល់ញោមមកសិលសមាធិអសិលអរិយសិលអសិលមកអសមាធិបញ្ញាបីណាញោមមកសិលសមាធិបញ្ញាហ្នឹងឯងទាំង 8 bán lục trong sầm đại ai thơn ấy chia thơn ở thơ ca nghe thế sẽ sầm à thích bánh nha chia tu ca nghe đại lục bút bần riêng ôi mà nó thơ thế bán bia lâm bạ mới tới việc bán mơ mình khơi vì mình vô lý xa dâu bia căm nó mà bà thơ tiệt bia căm chứ phía xa bà lầy căm phía xa thơm ai gà mên mên bì căm phía xa thơm ai kì xa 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 cầm bà lấy cò nâng mô chiên mô bà lấy thật cầm mẹ đây giờ mà bà chạy máy thật cầm xâm lên luôn lưu mô cầm đôi chạy này bà nâng cầm chạy máy cứ cầm rồi tê cầm con cầm bruyn cầm sát bà ma ấy tê cầm phía xa bà lấy cầm cứ âm bơ ca nghe đại dương thơ bơ cực này tê xong ở trên chạy bán bạn nhà văn mình đến đồn ta dưỡng lúc rung phân mơ tụi khăn ông khổng khổ xa con cháu nhạc căn Phật Sá Sá với mình vô lại bịa thạc căm nâng kia xa ấy xa để bịa Phật Sá Sá ớt vô lại đặc nè chẳng lúc chliệt bình vô lại bịa căm nó ở nhau nhiên vô lại dù ta bịa tha ẩm phơ cà phì cà thơ bà lây hào căm nó bị vô lắm ẩm bơ đại nhiều nghĩa thơ đại cai đại cha nâng nâng cả ẩm bơ cứ cầm cả cứ càng nghĩa nâng bà lấy thả cầm bệt bút bạp tha ai sát chọn chăm sọ tục xâm tâm cả tìm bơ sẽ cái đây sọ tục miền bà nhà miền trâm miền sẩm bắt ai giang nạ bọn rạ nạ nạ cả ta tìm bơ cứ càng nghĩa đại thơ đại dương hào cầm nó thằng ọt bần dương ọt vô thả cầm chứ sợi tại cả nam miền rừng ạ cọ chừng rai ớt tập ba tục tu ôi anh em cầm ạ cọ đó là cầm dây thành chừng à vì liền đã ban sóc chừng ra như sạ miền bon năm đây ta ơi cầm anh là ỏi ớt anh dây chẳng thể cầm chỉ phía xa cần đa là tên đu là tên lừa cọ là ỏi thế và dương với mình vừa và nên ta cả nà ạ cọ mà phò rồi bác sĩ cái đây ạ cọ để anh thuê nâng được đa lại ăn ta ra chụp rồi thế nào cảnh ban là o chung chi sa tha ông ai để phật đoan sẽ cái đây sau vậy anh thấy dây pol nhắm mắt đầu ban là dương và mình giỏi ban là cảnh miền tục tu mà cũng phải làm Phật tử sa sơn miền này chẳng tha ất tập bát chẳng rai cả miền pro cam đại pum pro pi ất miền hai ở với cầu pi cam lại cả này anh nói hết ạ cỡ là ổ bị cả nghe cầm này ít miền hết ở với cả bị cầm lại cầm chắc cầm thay chỉ cầm ọp rấy để sạch vừa hơi
cầm nô đòn phật oi pung cánh tay cầm nô hơi còn lên đòn phật tao vô tao lên đòn bon cái đây ba cái đây chẳng á tao cả tao bị phật nó bóc cả nghe đại dương tao vừa ban đầu Phật sa sơn ái chế sa sơn đại bằng riêng ai mà nó thua cả thế xong anh nhom nhạt chuyện chẳng quên nhom nhạt anh lang dây ở chia tia ho ở chia sa đen từ tiệt chồng sẽ để nhom nhạt để bàn mau miên chấm đen vì chia chia đang bàn pin nè nà bàn pin xong kế ắt tật tề bàn tập luôn anh là tăng ở anh lang ni dây bằng do ai bỏ chương thì sao bộ phận năng hay mình vô để cầm năng thương mại tới nhiều mới rồi dân ở trường tiền ở tây hoa ở trường ở cứ thái bình chân mẹ ở lần dây thập trang chỉ biết là bao nhiêu để cơ cơ sốt vì miệng đà màu nào dương để cơ sốt miệng nó đang chia tiền rồi tôi ở tôi đang ấy thì mình đợi con cô con cái bay sẵn đây là chàn này à con cô có bay sát đền chan đấy, bờ sơn trên bị tây mê về máu mà hết ta mà phê nè tì vậy thì mê về lết sầm át luôn đâu miền tây cái đau chmọp ina máu ăn tê sán ăn tê mê mê về lết sầm át nếu ăn tới mới che phải buôn pram mà phê à phải phê nè tì che cầu ta tê ta ta cầu ba nó cầu châu à cầu châu là mê đại yếu đo tập pram con này yếm đại yếu đo tập đặng con này mê ở đây con cầu là sava rồi đo mê đã mò yếm mà biết đằng chẳng cái họ sanh chiết tự nhiên nhiên nó việc bắt đầu chiết còn lại biết đằng tập năng này để sạch để cha nó yếm mà bị chết thôi ấy tức ở phần đại ở chết thôi ấy lớp năng mới sạch cha ấy thứ bộ thứ ấy mà bị mà liền chân nam mới bị chết đuôi luôn liền nó phục bạc cả rồi liền nó chết thật vẫn đang ăn nó ấy phải bị sang ngày đấy còn cô con của bay cho tăng ơ đang chết đó sao ba râu đỏ mề liền bởi thì chụp ri em mà nó dương ăn thế nhưng khơi gặp ta cái này bảo bình vô lâu ở trường nhỉ thành khơi nhưng mà bàn cần thà rốt để xa cầm nè miệt đá lục chua vậy bay trâu phô cũng bị hút tức hút ấy ôi ô tâm ơ con cô con có bay ở tại miền mê về mới tới cái nào thế cái đấy là một khẩu với dưỡng ta đào cá bò rịp hồ chèm cà phê rất đại xá từng xé cái từng đỏ ra bà mà đại nè để tiền rồi đã sợ sợ rồi đỏ mai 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 là đỏ ấy mai cái giọt đỏ kết mà trọ mệt dường dây ăn chăng ai có mai nhôm thầm mình chơi giọt tiền tam mà đại yết chết mệt mà chờ đại yết đòi cho mệt ấy men cái này chờ tự đo cần về hồ thế này nhau sợ thế này dương chỉnh chớp dương bơi dương bán tự xe rồi mà đại nó chèn đã chết mấy dương tao lệt tiệt kệ thời gian chỉnh chớp nó tu cam ca nghe hay là nhau ná anh nó để phừng luôn anh mà đại chui dương ông mà chui đó trông chắp à pi nữa nhưng tao chui rồi này chính chồng chia tu cảm cả ngày hai dương lep cho là chia cả ngày đấy ông bơ từng ở ngã nến chẳng nếp bây giờ là ở trường à thom mà tiên mai ao ai tao sala riên tôi đi là sao tới lục cứu nè cứu cất pháp tờ xe bị tu ạ so ạ cả ra ạ thích bài bình dơ sâu sắp ấy thằng ơ lộ hôn đôi tờ chế bạp chế tờ chế là lan dân lan cái nóng mà thiêu nè xưa thật chế bởi dương mình sẽ đập mình chong mình chăm mình con mình chế năm mình tre ri ri mình chọn mình xạ xu lục cứu dơ đây chế ạ đây dương chăm dương cất dương dân chăm sầm đây rồi bao lục kêu để kêu đẹp là anh ai chơi tu cầm nè phần dân bàn thà tu cầm đây dân thà riêng riêng cứ ông phơ đây dân đập dân chọn dân chăm anh cái họ riêng này chơi tu cầm à càng nghe à tưởng quay tới lục kêu dây ấy dây anh gặp lại nè chơi tu là sắp lên cái mình nào tới anh không để bàn chơi eo anh sắp thế nên chẳng bạn chỉ bố rán nó thật chết vì riêng miền vì rộng à riêng nâng chỉ tu cầm à rộng nâng cả tu cầm
Nhưng cơn mơ mà tăng pin nó đó là lâu nè. Chết đừng miền trợp miền sắp bắt thử anh đã nà dùng mà ỏi. Bạn đã bị cầm trong đó. Vì bà Phật Sá Sá Ná, bà Phật Lô Sâm Rai bà Rạp Thiệt. Thà Phật Sá Sá Ná nên ai Sâm Rai chú về Sá Ná bàn đầy khuôn anh. Ít miền anh nà mô Sâm Rai ỏi thế. Sâm Rai chú về Sá Ná khuôn dương ỏi tâu chèo vây muối cứ khuôn dương ta nè Sâm Rai. Chọn thua kru bình riêng. Tôi riêng, riêng chìm nên kháng kru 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 xa là. Chọn thua bệnh bây giờ tôi riêng kháng bị chia bệnh. Khang ở sắp tất cả rãi lộn thân nằm ở tôi riêng bởi cháy cái tế khang nữa tôi. Tôi riêng. Đại dương tôi riêng chìm nên những anh chú mô thật xâm rạch chú về sáng. Cả nà tôi riêng là nâng chọp tôi chánh mô tôi thơ nâng ai. Mẹ nó nói ở dương tôi bệnh. Mẹ nó nói ở dương tôi thơ. Cái luôn dương đó. Nếu xâm rạch. Xâm rạch sá sá nà priếng cái thác priếng ở tí tìm nếu xâm rạch ỏi. Bán cho sá sá nà priếng cái prác prâm mê lý khét. Phải biết, thật bệnh bệnh giả thì tế mà nụ cất lụ xâm cơn. Chìm na ôi mà dương xâm ra chú xa nà ôi dương tàu dễ dạy nào. Dương ạ chăm phá ba ấy tế. Bệnh bệnh tiền ôi tàng ngọt. Bọn cơn đã thả phụ nệ. Càng xa xa nà bệnh cây thơ ca rô xí đôi ta dương chăm xa làm. Bọn ngọt thả nụ cơn anh thơ tế đó ta bệnh. Bọn xa nà bệnh xa xa nà thăng bàn vô bà nhà mà bệnh. Bởi dương dục bà nhá, nhưng bạn nó bị dương thơ thôi hả? Bạn bột xa xa ná kìm bột thập Phrum mê lì khét tê nhôm na để thơm dây ta Phrum mê lì khét cầu cú ta bà ạ sẵn ta. Chẳng ai tâm lây tư bà Phrum mê ta luôn ánh gặp bà nó Phrum. Phải tí tê bà. Bột xa xa ná trao thác cầm mê lì khét ca nghe để dương thơ nâng nâng nâng. Ôi dương tàu chiên nè pra chả thầy chì bình đích tàu chiên nè chiên nô mà mán tàu ta bị dương. Đẹp thầm à chăng. Xâm rạch thươi nè bù. Miền mai âu y nà mà xâm rạch thầy con ách bù không mời sợ ôi ọt đấy nà. À thầm à. Bù bạn bị dám nhôm sợi gọt chăng ôi nào thầy cho sợ ôi sợ. Tàu tía cận xu ta lục con. Chùm chắc khơi sợi nào bà mang cho năm rồi tiên nè bà sợ nè gọt chăng ôi sợ. Bước khóc ông nòng, à thơ má tăng chết thật bu mùi chi vết. Mùi chi vết nên cứ cha cho lại. Rồi, bạn chỉ tăng khuôn tha chế bút thơ tia xa nhóm. Bấm ra kích ca nghiệp xa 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 nà nè. Vì mình là nàm ông em mê thật lục cô nói bu không mòi sợ ấy ớt miền tề nhôm thơ rây tiêm tia ớt ta sợ được bà thơ má. Là tìm tiền lòng bè thơm mà chụp tập tìa. Chụp tập tìa. Chụp tập tìa ta nhu. Chứ lúc con đã cây mộp tìa thế mò mẹ bởi mò đã nhung tiền ai ta sợ chẳng đang mò. Anh nâng là thơm mà xâm rạch luôn ai. Đã mẹ nà mò xâm rạch ở. Nên bà nà trao dô là Phật Sá Ná chín á. Xâm rạch chô quê Sá Ná chín miên à thơm hiệp hiệp luôn ai. Ít miên nè nà mò xâm rạch ở dương tì. Cứ không miên sợ rây phép tù lùm tù liền chăng ná. Sá sá phép nấu ta krong này. Phép thao ấy ngọc bàn à nâng. Vì mình sá sá phép mình sá sá phép đọc tên chá. Nếu bàn átama xâm lệnh thừa đi vô sá sá mô thi phép. Và hạ đôi chế bác phương sá sá phép đọc tên. Bà nâng mình thi phép mạch. Ôi dù là. Ôi đừng vô bà nhà mô bà. Mình tục biết biên thế. Nên là đèn nấu chư ta tế bàn sàn bùng sàn rất có thơ ta bà. Bạn ạ thầm ăn dây xâm rạp tên này căn bộ được sát thân ta. Bộ bộ sát thân tới nhà thầm ăn mình tự biệt biên cái thế giá nâng bộ bây ni sát thân mấy bắt ao chẳng. Bạn ạ thầm ăn dây xâm rạp tên nhôm nhiệt để căn bộ được sát thân ta nâng nâ. Còn mình xin bà lại bố cho rộng rộng đạo bố tôi xin bà lại chơi nè. Rồi ạ bàn bà giàu chạy tế. Nếu xong ăn nhôm nhiệt chơi nè chẳng. Hơn lâu, lâu này tuấn, nẹp rái lâu này tuấn mùi tiền. Rương bình chạy bà thả. Ây xô nè riêng nâng trẻ phrom. Nè chư nè giống thả xạ xên. Tô xâm miền này miền nó thả bà oi thả xạ xên nà. Ây bà xâm bút trông bình nết khơi thả ca bếp xên tù vinh. Trông khơi à thăng kì cơ mẹ chạy bà lâu chiên chạy trông lô lĩnh. Trông liếc bóng bà lâu ôm kháng chánh chìm nênh bàn trả bù tì nhiên. Nên chẳng nà.
ខាងនោះគេថាសសិទ្ធណាតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមេនសសិទ្ធគឺអធង្គិកមិសសម្មាធិបញ្ញានេះទេពុទ្ធដែលចេញរួចផុតចាកទុកទៅកាន់នៃទានបានបានលោកសម្ដែងនៅសៃលេនអភិតកិអភិតកមន្តੰ สมาธิปัญญาอาสารณกสัยเลนะปิตกะมันตังปริสมาธิปัญญาอาสารณกสัยเลนะปิตกะมันตังปริยุทธังสมาธิเนปัญญายะอนุสยังเช่นเตียงปัตตอเปียนังอาจารย์นี่เปียนังจังจะลําตนัยลูกได้ฐานเนี่ยปรายทั้งหลายลูกแต่งเลี้ยงบ้องเรียกเกโตสะโมหะธนะกิเลสได้โกรธเกลียดได้เซล อกะเลกะเกตรัสสาเสบัญจิมเรียบบานเรียกเกโตสะโมหะกิเลสจังกันดาลขณะกันดาลปริยุทธานะกิเลสไปกันดาลออกจันนี่วรณะเตอปรามตรกําจัดเลี้ยงจิมเรียบได้สมาธิเพิ่นน่ะบัญจิเรียสะอาดเวสจันละเอ็ดเด่งในขนมจันตํารํานองจัด ហើយយើងកំដឹងបានស្គាល់អត់ត្រូវកំចាត់ត្រូវលៀងចម្រៀនដោយបញ្ញាមែនទេទើបបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានដល់ពងពោះហើយញោមមានសតនឿយណាស់កាន់ព្រះនិព្វានចុះបានបដិបត្តិក្នុងសិលសមាធិបញ្ញាថាគេធ្វើមិនទៅរួចអាត្មាប្រាប់នឹងហើយ พระสัทธรรมนาจะเถอะประกอบด้วยองค์8ได้ญมโสดนั้นเสียตําตําหน้าตําลงนี่พระอริยบุคคลนั้นได้ลูกบ้านปฏิบัติให้มันคืออธังกิกมิบัญชังนั้นคือพุทธศาสนาให้อัตรากาปึ้งนานาทีเตปีมุนมันดังถ้าปึ้งเตเจ้าปาลาอาตมาปัญญาจะบ่แจ้แต่ชอบซ่อมมีแต่ได้บ้านอ้อยเตบ้านแต่ครูนเองจะต้องเอา พญานะพญาตาโอ้จะไม่กระลงมองได้เราเตรียมเราสมบัติบ้านครูนไอ้สร้างสิ่งใดเศร้าครูนไอ้อดทานนั่งกู้ตัวสร้างเชียร์เยี่ยมทุกกาอ่ะมันชมแต่งกายเวียจ้าจัดบ้านอ้อจะไม่เรียกสิ่งใดอยากเคราะห์เช่นบ้านสิ่งใดเศร้าสบายจุกจีอดบ้านเกิดเมื่ออดเคยอย่างนี้ได้อำนาจ มหันตกาคืออวิชชานั้นเวมบัดบังเมื่อสิ่งใดเป็ดระบอกครูนเวมันเคยนั้นสมัยยังเงียบเชียบนี่ก็ซ่อมเป็นเจียถ้าบ่ซ่อมเกมแม่นพุทธศาสนาแต่ปลดอดบ้านอ้อยนาตะซ่อมนี่เตะต้องมาเฮ่เฮ่กิจมาตะปังอาคาตารอตถาคตาธรรมเนียบพิโคตั้งหลายเนี่ยตั้งหลายกั้นกิจตั้งปูงอ้อยโดยครูนเองเจ้า เห็นไหมใครคือกลางเนี่ยแต่ว่าสมัยเราท่ากวดครั้งแต่จะเนี่ยปรับเราเตะแล้วเราจะบ้านจะบ้าแจ้งใช่ไหมโอ้ยชอบนั่งโยมนะโอ้ยมันซ่อมเนี่ยกระเอามาซ่อมปุ๊บปุ๊บอันนั้นก็ชอบซ่อมปุ๊บปุ๊บลุงแม่ไหนอ่อยก็ชอบซ่อมข้างกระเอาป้าน้อยปุ๊บปุ๊บเตี้ยปุ๊บปุ๊บได้เกลิมเล็กไอตีนทุกโบชีไอเกลิมเล็กท้ายปุ๊บปุ๊บจะมาหาเนี่ยพราย เมียนปัญญาเช่นเนี่ยไพร์เลยกัมปูโลกปรับยิ่งถึงอคเนียยอลตามระยะประเทือกดังก้นประเทือกไปแต่สองเชื่อสายบอลดุสิตซาเรียนโซนเซลสมาธิปัญญาหนึ่งบ้านดังโลกอบรมกายเวียจ่าจัดพองโลกยกศาสนาเธอนำมาปรับยิ่งพองได้อาธรรมะในนี้แต่มาในไอ้ฉลีดอบรมคนไอ้บ้างก็โยกออก โยมพอไอ้สกอร์ปีเปียตูเมียนปริมปดาวหรือบอกปุ่นนั่งสมัยโยมเชียร์ปนังจ้าสำแดงเทืองไอ้นั่นเกินท้าปุตตศาสนามันเตะตรงนังขมาวิเตเตะตรงแต่นังมโนรอไอ้ปุตตศาสนามันจำแต่มโนจ้าเตะเมงก็อับรานได้ก็มาราก็มาเมื่อสลาปธรรมศิษย์สาวกโบเตะ ลูกนิยศสลาธรรมเตะตรงเต้าถ้าสมอ้อยประสงค์โจต่ออารมณ์เซลเทอร์ปุตสาธนาเกิดโจด้วยเจียตั้งปีเก้าสัปปมุยมาแล้วทำเอาพลิกดอนสังไงนี่ไว้ลงนิยศสลาปึ่งเกิดเช่นเกิดชิวฉลาดพองแล้วดอนนิวัตไอ้ก็กระซูมเอาเรื่องบันแตงตั้งเกิดเจียที่ปรึกษากระซูมเนี่ย
mấy con miền là bị bẹp bà sáng thế là bay bình nạp bình nạy để xá nếu dựa xa la nóng cực chí xa miền bà nhà bao đi bà xong dương tàu ấp rùm xe là thơ nóng bà chết sốt thơ xe là bàm ấy nhóm nhiên là có chăng vô con tàu ai riêng xa la vượt bồ đài rồi tàu con chết sốt thơ chết sốt xe là mai ấu chăng khmá con anh nhóm bà đi con sốt thơ tàu bắn đầu tiên nằm con á con sốt cho mùi anh chá em đang thử anh quý kênh tin à, anh chẳng hãy bà xóm nên chẳng sợ nhóm nhẹ chỉ riêng chẳng mà sẽ là thơ nó vừa là ọ rịp chấm từ miền mà nô bỏ ở chốc ở phần bữa khá đòi cài về chạy chạy ách phương mà nô miền bà nhà tiền nên xóm nhóm nhẹ chỉ riêng à bà năng chẳng là bà năng ấy đôi xóm chọp hai mơ tử nhôm nâng đôi mục sập bập sập bồn riêng cái luôn thôi hai dây tôi bị du hô và là dây với mình tên oh chập chân cho khai cái nhôm sắp mình bàn mà che thật thật đỏ nó men chân tê vậy cho nên nhôm đã và được phơi phơi thầm mau bị xìm riêng bắn bóng với mà rồi chết chết bay sau cái lâu không thật đỏ kéo ta mới mong buồn lại mò nữa ta chân một trăm thì đây pin đã nhôm nè phần tam pin tức hết bắn bóng đi xâm bộ bắn nhiều bắn xong mà định nhập ra nha ná à tham ác cơ lục rùa cha chết mùi nở vật cô như nẻ prai chứ hai bỏ bây giờ tìm miền nẻ prai ở đây ở nhà sẽ đan prai chia em giờ ấy bỏ nẻ prai nào nâng ra lục ban sách xa đi sau Phật giáo sanh ra chả na nông này có nhiều miền nông có vô chả ra đá ban trường cá nẻ để vô chả ra nông ngọc ở đâu hả nào là con trâu cò với bên trên vô ban này cái đó phơi tao tắm no to khné mỏ nâng ban khơi đầu kẻ bị phao trăng, áp phao vi em rộp phao trăng với nhau nhau ná mà ai xâm chế bị xa thầy chốc xong kê ai tàu xong ấy bị phục bút kê chốc lên lúc miên ấy oi thế lúc kê là phần cướp ở dân thuơ thế ở bạc để bắt thế bút bằng riêng ở dân thuơ ca thế nhau nhau ná xa rộp sẽ đầy bằng năng cháu.